Dobar dan! Danas ću snimak posvetiti imenu Dragan, koje me je jedan od vas zatražio da snimim. Ime Dragan potiče od korijena drag, dragost, omiljenost. Kada je neko drag u porodici, i nastavak an, što znači oslabiti, raslabiti. Kada se spoje te dvije stvari u jedno, korijen i nastavak, dobijemo onaj koji podstiče druge na dragost. Vuče ih ka dragosti. Vuče ih da budu dragi ljudi. I to je jedno od starijih domaćih srpskih imena. Iako možda ne izgleda tako, ali veoma rano se bilježi u srednjovjekovnim srpskim poveljama. Hvala, do sljedećeg snimka, zbogom!